Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-akini, anda a wen-id-awiɣ yiwet n teqsiṭ, ɣriɣ-tt-id di internet, neɣ yiwet n tmacahut di internet, i tt-id-ɣriɣ ass-akini, akka tettwalim d aɣerda i yellan ar tama-w, axaṭer teɛna teqsiṭ-akini. Taqsiṭ-akini ɣef yiwen uɣerda, yella yettɛic, yeɣli-d zzheṛ fell-as, yettɛic seddaw ukufi. Akufi-nni yesɛa axjiḍ d amecṭuḥ. Alors, iɣelli-d syenna mkul ass, iɣelli-as-id ciṭuḥ akkagi n yirden, ɣellin-d ar d akessar, isett-iten, yettɛic bien, yufa iman-is akken i tlaq. Umbeɛd akken d-iɣelli akkenni, truḥ-as-id yiwet n lfekra, yenna-yas: "Ayen ur ssemɣareɣ ara axjiḍ-inna, ad t-id-ssemɣreɣ, ad yi-d-yeɣli kter n yirden, dɣa ad d-ɛerḍeɣ akk wid i yi-yessnen, wid i yi-yettilin, ad sen-iniɣ ad twalim lxir ideg ttiliɣ." D ayen i yexdem, yessemɣer axjiḍ-nni, iɣelli-d, ɣellin-d yirden. Alors iruḥ ad d-iɛreḍ akkit wid i s-yettilin, wid iḥemmel, wid yebɣa ad izuxx ar ɣur-sen, zdat-nsen, bac akkenni yesɛa lxir, yesɛa yiwen ugerruj n yirden, ad yečč, ad yečč wiyiḍ. Lweqt-nni i iruḥ bab, donc, n yirden-nni, akufi-nni i iqerṣen akkenni, iwala, irumarki belli ɣellin-d yirden syenna. D acu ara yexdem bab ukufi-nni? Iruḥ iɣleq-it. Imi t-yeɣleq, imi t-yeɣleq, ruḥ tura keččini. Aɣerda amcum yewwi-d akkit wid i t-iqerben, wid yebɣa ad ten-id-yeɛreḍ ad ččen irden. Wwḍen-d ar dinna, yufa-d axjiḍ-nni iɣleq-it bab ukufi, iɣleq-it bab ukufi, dɣa yufa-d ula d netta ulac, ur yesɛu d acu ara yečč. Lmeɛna-s takini, ma tufiḍ iman-ik, kemmel kan akkenni, ur ttqellib ara ad tesmeɣreḍ tilufa. Ma tesmeɣreḍ-tent, ad d-ḍewrent tlufa fell-ak. Tanemmirt-nwen, ar tufat.